Wabarakatuh. Yang terhormat kepada Pak Bang, Pak Bintang, Pak Oki, dan yang terhormat kepada Bapak Kapol PBSA, yang terhormat kepada panitia penyelenggara tim Desa Rawulu. Maksud dan tujuan saya datang ke tempat ini ialah untuk mendaftarkan diri menjadi calon kepala desa di Rawulu. Saya siap dipertanyakan syarat dan apa yang diperlukan oleh panitia. Yang dipinta oleh panitia sudah saya siapkan. Demikian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Bapak Cecep bin Haji Oting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa wabarakatuh. Yang saya hormati rekan-rekan BPJ, yang saya hormati rekan-rekan panitia, yang saya hormati motor tunda di situ, pada nyala.